wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Wa bayyinat, pemisah yang dapat memisahkan antara hak dan yang batil. Al-Quran menjadi ukuran untuk mengetahui yang mana hak, yang mana yang batil. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bersempena dengan bulan nuzulul Quran, bulan Ramadan al-Mubarak, kita mengambil salah satu surat di dalam Al-Quran untuk menjadi panduan kepada kita selama beberapa hari bulan Ramadan ini dalam kuliah subuh di Musalla Al-Abrar Al-Mubarak untuk membaca, mengkaji, mendalami, menghayati isi kandungan Al-Quran untuk memenuhi perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kamu yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Moga-moga majlis ini majlis Al-Quranul Karim, belajar dan mengajar. Dengan belajar dan mengajar, moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita cahaya Al-Quran dan terbimbing dengan Al-Quran sehingga dapat bersama dengan Al-Quran di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Di dalam salah satu surat Al-Quran ada surat Al-Hujurat. Jumlah surat dalam Al-Quranul Karim ada 114 surat secara keseluruhan. Ada 114 surat. Ada 6.666 ayat keseluruhan. Daripada 114 surat ini dan 6.666 ayat ini yang menjelaskan segala kita punya keperluan dalam kehidupan, yang relevan di setiap zaman walaupun sudah 14 abad yang lalu Al-Quran diturunkan. Belum ada teknologi, belum ada drone, belum ada satelit, belum ada bangunan pencakar langit, belum ada ilmu lab mengkaji tentang embrio, tentang isi janin. Belum berbicara tentang teknologi canggih. Tapi Al-Quran 14 abad yang lalu ini diturunkan sesuai pada zaman teknologi, zaman milenium, dan zaman yang akan datang. Mungkin teknologi yang akan datang lebih canggih daripada sekarang. Al-Quran relevan pada 14 abad yang lalu sampai sekarang 1400 tahun. Mana ada kitab boleh relevan 1400 tahun, boleh sesuai setiap zaman. Kalau itu buatan manusia, mana ada tulisan orang yang boleh dipakai sampai hari ini. Adapun buku-buku yang menulis, buku Imam Ghazali, walaupun abad yang ke-6 Hijrah, sampai hari ini dibaca. Ya, buku Imam Ghazali itu kan diambil daripada Al-Quranul Karim juga. Jadi relevannya buku Imam Ghazali bukan karena buah fikirannya, tapi mengambil buah fikiran itu daripada Al-Quranul Karim, daripada hadis Nabi Muhammad SAW, yang kedua-dua ini sumber rujukan kepada agama, dan agama itu adalah firman Tuhan, Tuhan yang menciptakan zaman. Jadi firmannya sesuai dengan setiap zaman. Kalau tidak akan jadi expired, macam jadi buka pembicaraan dan kata-kata orang lain. Dan ini yang membezakan antara firman Tuhan dengan kata-kata manusia. Sampai hari ini relevan. Hanya manusia tidak mengkaji. Kalau mengkaji isi kandungan Al-Quranul Karim, dia akan dapati segala apa masalah dalam kehidupannya. Dalam masalah apapun juga. Dalam pemerintahan, dalam keluarga, dalam jiran, dalam masyarakat, dalam bersosial, dalam berniaga, dalam berbisnis, dalam apapun juga. Ada dalam Al-Quranul Karim. Hanya diperlukan pengkajian yang lebih mendalam. Salah satu surat daripada 114 surat ini, surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat. Al-Hujurat plural atau jamak daripada hujrah. Hujrah itu bilik. Merujuk kepada bilik-bilik istri Nabi SAW. Baginda Rasulullah ada rumah dan ada 9 bilik. Karena istri baginda Rasulullah SAW ada 9 yang hidup setelah wafatnya Rasulullah. Ada 2 orang yang meninggal sebelum Rasulullah SAW. Tidak ingin berbahas panjang mengenai asbab perkahwinan Nabi kepada 9 atau 11 orang
yang diperistrikan oleh Rasulullah, kesimpulannya pernikahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu perintah dari Allah pada satu aspek. Yang kedua adalah untuk menjaga kehormatan kaum wanita yang suaminya terkorban dalam peperangan dan tak ada menjaga kepada mereka, maka baginda Rasulullah yang mengahwini kepada mereka. Rumah mereka berada di kawasan belakang Masjid Nabawi, bilik demi bilik macam itulah, satu orang satu bilik macam tu. Oleh kerana ayat ini berbicara tentang satu peristiwa yang terjadi kepada Rasulullah, sementara Rasulullah berada dalam satu bilik daripada isteri-isteri yang lainnya. Ketika dipanggil oleh orang yang daripada Badui, memanggil Nabi Muhammad dengan cara tidak sopan, dan terburu-buru, tergesa-gesa, menyalahi adab dan sopan santun, maka ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala dan turunlah surat Al-Hujurat yang akan kita bahas. Intinya Nabi berada dalam satu bilik. Tapi surat ini diberi nama bilik-bilik. Merujuk kepada kehormatan satu bilik dengan bilik yang lain sama. Artinya perlulah kita memahami bahwasanya di dalam rumah kita ada aturan yang dipandu oleh syariat hatta bilik kita. Kalau tidak, untuk apa ada surat Quran namanya bilik? Bilik itu kan hal yang lebih private daripada ruangan yang ada dalam rumah kita. Rumah kita itu ada ruang tamu, lebih open. Tapi bilik lebih private. Yang ini memberikan isyarat kalau Quran bercerita tentang bilik yang itu private, apatah lagi yang terbuka. Apatah lagi ruangan yang open. Walaupun open bukan untuk semua. Yang namanya bilik itu lebih private. Kalau ini bilik orang tua, maka beda dengan bilik anak. Ada aturan dan tata cara yang diatur oleh syariat nak masuk bilik. Jangankan masuk rumah, nak masuk bilik ada aturannya. Ayo, nak masuk bilik diatur oleh Quran. Ayo, masuk bilik diatur Quran, dalam kehidupan ini semua tak ada aturan kan? Masuk bilik saja ada aturannya, ada adabnya. Bila dalam hal bilik Al-Quran pun mengambil berat, apatah lagi kehidupan yang lebih lebih menjadi perhatian kepada orang ramai, lebih memberikan manfaat kepada orang ramai. Tentunya Al-Quran akan mengambil tahu tentang perkara sedemikian. Jadi surat ini diberi nama surat Al-Hujurat, merujuk kepada hal yang terjadi di zaman Rasulullah SAW ketika Nabi berada dalam salah satu bilik daripada isteri beliau dan berlaku panggilan daripada orang-orang Badui yang tidak sopan, maka ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang memanggil yang tidak sopan, sehingga diajarkan oleh Allah bagaimana cara memanggil, bagaimana cara bersabar dan seterusnya akan kita bahas dalam surat ini. Surat ini juga diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di kota Madinah Al-Munawwarah. Maka dengan demikian surat ini diberi nama surat Madaniyah, surat yang diturunkan di Madinah karena turun setelah Nabi berhijrah ke Madinah. Surat ini juga diturunkan pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah SAW. yakni lebih kurang setahun lebih sebelum wafatnya Rasulullah. Turun surat Al-Hujurat. Konten surat Al-Hujurat ini hampir keseluruhannya berbicara tentang adab dan juga akhlak. Bahkan di dalam Al-Quranul Karim itu lebih daripada 2/3 atau mungkin kalau bukan semua, maka lebih daripada 2/3 ayat berbicara tentang adab dan juga akhlak. Sehingga bila ingin berbicara tentang etika, tentang moral, maka Quran itu penuh dengan ayat-ayat yang menceritakan tentang etika dan juga moral. Dan akan menarik perhatian pembaca dan pengkaji Al-Quran betapa dalamnya, detailnya Al-Quran berbicara tentang adab, berbicara tentang akhlak. Dan itu menjadi keutamaan pada misi risalah Rasulullah SAW adalah adab dan akhlak. Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus untuk sempurnakan akhlak, kata Nabi. yakni untuk memberitahukan agama yang dibawa oleh Nabi itu akhlak. Yakni bermakna kalau orang beragama tak ada akhlak, tak sempurna agamanya. Adapun orang berakhlak tidak beragama, tak sempurna akhlaknya.
Apa sebabnya orang berakhlak tidak beragama atau beragama tidak berakhlak? Orang beragama mungkin seorang muslim. Tidak berakhlak, dia tipu, dia rasuah, dia ambil hak orang. Itu dia beragama tapi tak berakhlak. Adapun orang berakhlak tidak beragama, dia tak tipu, dia tak rasuah, tak ambil hak orang. Tapi tak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga perbuatan tidak menipu, tidak ambil hak orang itu dilakukan karena Allah Subhanahu wa taala, itu beragama. Tapi kalau orang berakhlak tidak beriman, ya dia kenapa dia tidak menipu? Ialah karena tipu tak baik. Tapi tak ada dia berbuat tidak menipu orang itu karena Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadi ibadah kalau melakukan satu perbuatan yang baik karena Allah, barulah itu menjadi satu ibadah. Jadi mestilah beragama dan berakhlak. Agama kamu, akhlak kamu. Walihada dikatakan oleh baginda Rasulullah, albirru husnul khuluq. Kebajikan itu secara keseluruhannya kalau disimpulkan itu terletak pada akhlak yang baik. Ayat ini, surat ini kontennya berbicara tentang akhlak, tentang adab kepada Allah, kepada Rasulnya, bagaimana menyikapi kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah, bagaimana bersikap kepada para munafik, bagaimana bersikap dengan sesama muslim, tidak boleh menghina, tidak boleh merendahkan orang lain, tidak boleh berburuk sangka kepada orang lain, mengintai, mengumpat. Semua berbicara tentang adab dan akhlak dalam surat Al-Hujurat. Ya, kita akan lalui satu demi satu ayatnya untuk kita mengambil inspirasi daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini sebagaimana saya katakan diturunkan pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, kita bila membaca tentang umur dan usia agama ini tidak terlepas daripada perkembangan agama pada masa tahun demi tahun yang dilalui oleh agama. Daripada lahirnya agama. Agama ini lahir pada usia Nabi 40 tahun. Dan Nabi meninggal dunia pada usia 63 tahun. Berarti usia agama ini 23 tahun. Usia agama pada tahun pertama, kedua, ketiga berbeza ketika dengan usia agama pada tahun sudah hampir wafatnya Rasulullah. Bezanya tahun-tahun awal jumlah orang Islam sikit. Tahun-tahun akhir jumlah orang Islam ramai. Yang sikit mudah dikesan jumlahnya, orangnya. Tapi kalau sudah ramai orang masuk Islam di beberapa wilayah pun sudah meluas, maka kita melihat luasnya tersebarnya agama ini menunjukkan banyaknya orang masuk Islam dan juga perwatakan orang yang masuk Islam itu berbeza. Yang awal-awal mudah dikawal, mudah dikontrol, baik-baik belaka semua. Tapi ketika Islam sudah mulai menyebar luas, yang baru masuk Islam ni, baru jinak-jinak ni yang terpengaruh sebelumnya dengan cara pembawaan agama dan ideologi sebelum masuk Islam masih terbawa sehingga walaupun masuk Islam, tapi mereka tidak beradab, tidak berakhlak. Seperti mana berlaku dalam surat Al-Hujurat ini. Jadi pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah turun ayat ini dalam situasi Islam sudah tersebar dan ramai orang-orang memeluk agama Islam, namun banyak daripada mereka yang masih belum terdidik dengan akhlak dan adab sehingga mereka melakukan sesuatu yang bertentangan dengan adab dan juga akhlak, ditegurlah oleh Allah pada surat Al-Hujurat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullaha innallaha samii'un 'alim. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahulukan di hadapan Allah dan Rasulnya sesiapapun juga. Bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Maha mendengar apa yang kamu kata, Maha mengetahui apa yang kamu simpan. Ayat ini berbicara tentang satu peristiwa yang terjadi di zaman baginda Rasulullah, yaitu ada kabilah Bani Tamim yang datang untuk berjumpa dengan Rasulullah SAW. Satu grup.
saat sudah jumpa dengan Nabi dan mengungkapkan imannya, setianya kepada Nabi, maka baginda Rasulullah SAW dicadangkan oleh dua orang. Yang pertama oleh Sayyidina Umar, yang kedua oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Katanya, ya Rasulullah, lantiklah di tengah-tengah mereka ini seorang untuk jadi ketua kepada Bani Tamim. Supaya ada yang dilantik menjadi wakilnya Nabi dalam menjaga mereka. Jadi amir. Jadi apa-apa dirujuk kepada amirnya ini. Amir dalam kelompok, amir dalam grup. Tujuan pelantikan amir ini supaya menjaga kepada jemaahnya, supaya apa yang terjadi, apa keperluan mereka, apa masalah mereka, amir itu yang bertanggung jawab. Dan itu perkara yang strategi, disebabkan oleh kerana adanya ketua menyebabkan segala perkara lebih teratur rapi. Kalau tidak, semuanya jadi ketua, jadi kacau. Siapa jadi yang akan yang dipimpin kalau semuanya pemimpin? Sayyidina Abu Bakar mencadangkan seorang, Sayyidina Umar mencadangkan orang lain. Ada di antara mereka yang bernama Qa' bin Ma'bad. Yang dicadangkan oleh Sayyidina Abu Bakar, oleh Sayyidina Umar, Aqra' bin Habis atau sebaliknya. Falhasil, mereka berdua ini mendahului Rasulullah di dalam mencadangkan dan memutuskan. Dan berlakulah syijar, angkat suara antara keduanya, antara Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Abu Bakar mencadangkan seorang, Sayyidina Umar mencadangkan seorang lain. Sayyidina Abu Bakar marah. Ma aradta illa khilafi. Engkau ini selalu berseberangan dengan aku. Kata Sayyidina Abu Bakar. Kata Sayyidina Umar, ma aradtu khilafak. Saya tak nak berseberangan dengan kamu, saya hanya memberi cadangan saja. Dijawab balik oleh Sayyidina Abu Bakar, jawab balik oleh Sayyidina Umar. Terangkat suara di hadapan Rasulullah. Terangkat suara di hadapan Rasulullah. Turun ayat ini. La tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Kamu jangan mendahului. Selagi Nabi ada di hadapan kamu, dia number one. Kamu punya pikiran, kamu punya pilihan, kamu punya selera, kamu punya keinginan, kamu punya tindakan, kamu punya kebijaksanaan. Nomor 99. Orang ini dulu kena putuskan. Kekasih aku ini yang kena sebut dulu. Dia yang pertama. Tolak tepi semua kamu punya keinginan. Dia dulu. La tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Ya subhanallah. Kamu jangan mendahului di hadapan Allah dan Rasulnya. Padahal mereka ini kan berselisih di hadapan Nabi. Tapi Allah kata, kamu jangan mendahului Allah. Padahal dia berselisih di hadapan Nabi. Kenapa dikatakan Allah? Karena Nabi ini utusannya Allah. Apa yang diputuskan itu keputusannya Allah. Apa yang ditentukan itu adalah ketentuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tindakan Nabi itu adalah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang melanggar Nabi melanggar kepada Allah. Yang mendahului Nabi mendahului Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian bukan sembarangan orang itu kalau kurang ajar kepada Nabi, dia kurang ajar dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Nabi ini tidak boleh dilihat insannya, siapa yang utus kepada beliau. Nah, itu yang mesti dilihat. Lihatlah ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq dengan Sayyidina Umar bin Khattab waktu itu mendahului Nabi dalam beberapa hal dan terangkat suara di hadapan Nabi, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu. Tapi tegurannya itu bukan kepada dua orang, hai Abu Bakar dan Umar, hai dua orang, tidak. Wahai orang-orang beriman, supaya teguran itu bukan khas, tapi itu teguran umum kepada semua. Jangan hanya dua orang ditegur, yang lain boleh buat. Tidak. Dalam istilah ulumul Quran, al-ibratu bi umumil lafadz la bi khususi as-sabab. Yang menjadi tolak ukur itu bukan sebab turunnya saja, tapi general lafaz yang digunakan oleh Allah dalam Quran itu yang menjadi neraca untuk menjadi panduan kepada semua umat.
Jadi ayat ini walaupun turun teguran kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar secara khusus, tapi bukan hanya untuk mereka berdua, untuk semua. Karena ayat diturunkan untuk semua, bukan untuk golongan-golongan tertentu. Di dalam Al-Quranul Karim bila disebutkan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ada uslub dalam Al-Quran, cara Allah memanggil. Itu kalau dipanggil wahai orang-orang beriman, dia berbeza dengan kalau memanggil wahai sekalian manusia. Bila disebut orang-orang beriman, ianya merangkumi laki-laki dan perempuan, jin dan juga manusia. Bila disebut wahai orang-orang beriman, ada berita penting yang terkait dengan keimanan orang yang dipanggil. Biasanya akan terkait dengan perintah dan juga larangan. Karena perintah dan larangan ini dalam hukum hakam itu wajib dilakukan oleh orang-orang yang beriman. Yang tidak beriman, karena wajib beriman dulu. Baru melaksanakan perintah-perintahnya boleh benar. Kalau orang tidak beriman, nak pergi haji. Orang tidak beriman, nak pergi sholat. Tak sah sholatnya. Dia rukuk. Dia mungkin baca Fatihah. Dia tak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kaum munafikin itu sholat juga. Tapi tak ada kesan pada salat kaum munafikin. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mereka kaum munafikin itu kalau salat malas. Dan kalau berzikir mereka riya, berzikir. Kalau melakukan perbuatan salat nak menunjuk. Allah berfirman dalam Al-Quran, Innal munafiqina fid darkil asfal minan nar. Orang munafik berada dalam neraka yang paling bawah. Dia sholat, dia zikir. Iya, dia sholat tak beriman, dia berzikir tidak beriman. Dan dalam hal ini bila disebut wahai orang beriman, merangkumi laki-laki, perempuan, jin dan juga manusia, dan merujuk kepada perintah yang sesuai dengan kedudukan orang yang beriman. Adapun panggilan ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, biasanya tertuju kepada orang Islam dan bukan orang Islam. Tentang berita, tentang tafakkur, yang itu adalah general kepada orang beriman dan juga orang tidak beriman. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Wahai sekalian manusia, takutlah kamu kepada Tuhan kamu yang menciptakan kamu daripada satu nyawa. Ya kan? Ini mengajak kepada semua orang, muslim ke bukan muslim ke, pikir kamu ada di dunia ini macam mana. Ya kan? Ya, saya dilahirkan orang tua saya, yang orang tua kamu siapa melahirkan? Ya orang tuanya. Orang tuanya siapa melahirkan? Orang tuanya. Nah, sampai siapa? Sampai Nabi Adam. Adam macam mana? Siapa melahirkan Nabi Adam? Tak tahu siapa orang tua Nabi Adam. Tuhan yang menciptakan Nabi Adam. Kamu berimankah dengan Tuhan itu? So di sini berbicara tentang tafakkur. Makanya dalam ayat tadi bercerita tentang aslul khilqah, asal usul ciptaan manusia. Oleh hal dikatakan nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah adalah nikmatul ijad dan nikmatul imdad. Nikmatul ijad, nikmat dicipta. Nikmatul imdad, nikmat pemberian nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setelah nikmat diadakan. Nikmat sehat, kaya, semua itu kan setelah ada. Kalau tidak, macam mana akan menikmati sehat kalau orangnya tak ada? Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Ini asbab turunnya ayat Al-Quranul Karim, surat Al-Hujurat, yang melarang kaum muslimin, orang-orang beriman, mendahului Allah dan juga Rasulnya dalam apapun juga. Dalam fatwa, dalam cadangan, dalam apa. Oleh hadza kalau sahabat radhiyallahu anhum, bila ingin memberikan satu cadangan yang berbeza dengan apa yang diinginkan oleh Rasulullah, tanya dulu. Ya Rasulullah, boleh saya beri cadangan?
Macam itu sebenarnya Al-Hubab ibn Mundhir. Al-Hubab ibn Mundhir, salah seorang sahabat Nabi yang ikut dalam perang Badar. Dalam peperangan Badar, Nabi pilih satu tempat untuk menjadikan tempat berhadapan dengan kaum musyrikin. Ya, ini ada satu tempat yang Nabi pilih. Kita tunggu di sini dan kita berhadapan dengan mereka di sini. Al-Hubab ibn Mundhir bertanya, "Ya Rasulullah, tempat ini kamu pilih, adakah ini wahyu?" yakni no negotiate lagi, ini sudah ditentukan khalas. Atau kami boleh beri cadangan yang lain? Kata Nabi, ya silahkan. Ini bukan wahyu, ini pilihan, ijtihad. Silahkan beri cadangan. Kata Hubab bin Mundhir mengatakan, ya Rasulullah, jika ini bukan wahyu, maka kita tak kurang sesuai di sini. Sebab di sebelah sana ada perigi. So kita boleh duduk sebelah sana, kita boleh kuasai itu perigi, sehingga kita boleh menguasai air. Jemaah-jemaah kita para pejuang pahlawan ini kalau haus boleh minum. Sementara kaum munafikin, kaum musyrikin tidak dapat air, tidak punya perigi untuk mereka minum. Dengan begitu mereka lemah. Kata Nabi, ya betul, ikut Nabi SAW. Pendapatnya Al-Hubab ibn Al-Mundhir. Dalam hal ini, Hubab ibn Mundhir tanya dulu, ya Rasulullah, ini wahyu atau bukan? Kalau wahyu, halas, sami'na wa ta'na. Dia tak boleh lagi ada apa-apa pendapat setelah adanya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala atau daripada Rasulnya. Faham dong? Dan ini banyak kali terjadi kepada para sahabat. Bila ingin mencadangkan sesuatu, tanya dulu, adakah ini wahyu atau bukan? Nah, di saat Sayyidina Abu Bakar waktu itu bersama dengan Sayyidina Umar terangkat suara ketika berbicara, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang berikutnya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Nah, wahai orang-orang beriman, janganlah kamu mendahului di hadapan Allah dan juga Rasulnya. Wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, takutlah dengan murka Allah, takutlah dengan hukuman Allah. Kalau kamu mendahului Allah dan juga Rasulnya, hati-hati, bukan sembarangan sikap ini. Kamu mengedepankan diri daripada Allah. Lebih kurang ancaman dari Allah SWT. Wattaqullah, jangan sampai kamu kena hukum disebabkan gopoh dengan pendapatnya, sehingga mendahulukan pendapatnya berbandingkan Allah dan juga Rasulnya. Di sini kita belajar bahwasanya di dalam kita berijtihad, dalam kita berpendapat, dalam kita ingin menyampaikan cadangan, jangan sampai apapun tindakan cadangan itu bertentangan dengan Allah dan juga Rasulnya. Sebagaimana saya katakan, larangan ini bukan untuk Sayyidina Abu Bakar saja, bukan untuk Sayyidina Umar saja, untuk kita pun juga. Faham dong? Bila sudah dikatakan oleh Allah seperti ini, khalas. Faham dong? Kita punya zaman sekarang macam-macam orang ingin dia pikirkan ini kan nak lawan Tuhan, nanti orang marah kan, Tuhan nak dilawan ya kan. Jadi oke, kita tak boleh lawan Tuhan nih. Tapi kita coba nak tafsirkan maksud Tuhan tuh. Dia tak mau lawan Tuhan, tapi dia manipulate maksud Tuhan supaya sesuai dengan pendapatnya, yang pada akhirnya dia mendahului Tuhan daripada mendahului Allah Subhanahu wa taala dengan mengedepankan pendapatnya. Alangkah banyaknya zaman kita sekarang ini orang yang manhab wadab, belajar tidak, paham bahasa Arab tidak, masuk university jurusan Islamic Studies tidak, ilmunya daripada mana? Daripada internet. Siapa gurunya? Syekh Google. Sanadnya kepada Syekh Google. Ini Quran kan ketika berbicara tentang hijab, bukan satu lazim. Orang-orang dulu juga suruh pakai hijab. Kita sekarang kan sudah aman, sudah merdeka, open minded sekarang, kan? Bukan seperti dulu. Jadi tak ada kewajiban untuk pakai tudung dalam Quran. Itu kan perintahnya untuk istri-istri Nabi saja. Kita tidak perlu. Ya kan? Macam-macam manipulasi.
Coba suruh baca Quran, kasih Quran suruh, jangan tafsir dah, kasih suruh baca Quran saja, macam mana dia punya baca. Paham tu? Macam saya nak bercakap tentang apa namanya? Neurosurgery. Kamu punya otak ni kan, tak betul lah. Masih ada short kamu punya wayar dalam otak kamu. Apa hak saya nak cakap neurosurgery? Lah saya belajar, wala masuk universiti bahagian itu. Saya tak belajar, saya tak boleh bercakap dengan benda yang saya tak tahu. Peliknya zaman kita sekarang, semua orang dalam hal agama mau bercakap. Bila selain daripada agama, kita rujuk kepada pakar. Jantung, pakar kepada jantung. Otak, pakar otak. Mata, pakar mata. Ya kan? Kecuali agama, semua pakar. Macam tak ada nilai ini agama, semua orang bercakap. Sementara ini firman Tuhan. Itu yang pakar mata, pakar jantung itu kajian yang dibuat oleh manusia. Ini firman Tuhan. Jangan sembarangan untuk nak memahami. Nanti khawatir berbicara sesuatu dinisbahkan kepada Allah tapi bukan daripada Allah, daripada otaknya sendiri. Itu seburuk-buruk dusta bagi seseorang. Tamam. Wattaqullah. Innallaha sami'un alim. Sesungguhnya Allah Maha mendengar apa yang kamu kata dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu simpan. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi wa la tajharu lahu bil qaul kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Hai orang-orang yang beriman. Tadi panggil orang beriman. Sekarang orang beriman lagi, 2 kali panggil. 2 kali panggil. Untuk menarik perhatian. Sehingga 2 kali dipanggil itu kalau sekali sudah cukup. Tapi kali kedua itu benda yang serius. Bila panggilan 2 kali itu hal yang sangat serius. Katanya, wahai orang-orang beriman, kamu jangan mengangkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Dan jangan kamu mendahului dalam suara itu di hadapannya, dalam pendapat kamu. Jangan kamu mengangkat suara mendahului pendapatnya Nabi. Dan jangan kamu kedepankan pendapat kamu sebelum pendapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika perselisihan antara Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar tentang pelantikan siapa yang layak dilantik untuk Bani Tamim, dan mereka berselisih, terangkat suara. Maka Allah Subhanahu wa taala menegur. Bukan hanya mendahului Rasulullah, tapi intonasi suara melebihi daripada intonasi suara Rasulullah. La tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Ya salam, diajarkan protokol dalam berbicara. Kita dalam dunia kita ini kalau jumpa dengan orang-orang tertentu, ada protokol untuk kita berbicara. Ya kan, kalau kita berbicara dengan sultan contohnya, so kita berpatik, Your Majesty, ya kan, tuanku, ya kan. Ada protokolnya. Kalau kita panggil orang-orang yang ada kedudukan, yang berhormat, yang amat berhormat, ya kan, yang berbahagia, yang amat berbahagia. Dalam Quran pun juga demikian, nak berbicara ada protokol berbicara dengan Nabi Muhammad SAW. Berbahas berkenaan dengan suara. Kalau dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, waqsid fi masyika waghdud min sautika inna ankaral aswat la sautul hamir. Kalau kamu berjalan, hendaklah kamu berjalan dengan tawadhu, jangan sombong. Kalau kamu berbicara, intonasi suara itu diperhatikan. Karena seburuk-buruk suara itu suara keledai. Ini orang kalau bercakap tak jaga intonasi suara itu macam keledai. Ini intonasi suara Allah Subhanahu wa taala perhatikan dalam berbicara. Berjalan di atas muka bumi dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuan kamu berjalan? Jalan sih bukan hanya jalan kaki, hatta naik kereta pun juga. Kamu berjalan apa dalam hati kamu? Sombong, takabur, nak tunjuk kamu hebat.
nak tunjuk kamu sukses. Itu dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, waqsid fi masyika. Kalau kamu berjalan jangan sombong, sederhana, tawadhu, siapapun kamu. Waghdud min sautika, rendahkan suara kamu dalam berbicara, jangan tengking-tengking, jangan angkat suara, jangan keluarkan kata-kata yang tak baik. Itu kepada umumnya manusia, apatah lagi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Adab yang kedua, kamu jangan angkat suara lebih daripada suara Nabi. Mula daripada teguran ini, la Sayyidina Abu Bakar wala Sayyidina Umar tidak pernah berbicara di hadapan Rasulullah kecuali Hamzah. Tahu Hamzah apa itu? Perlahan suaranya. Sampai Nabi tanya, apa kamu cakap? Apa kamu cakap? Karena terlalu rendah. Dah kena tegur. Takut intonasi suara itu melebihi daripada suara Nabi SAW, antahbata a'malukum. Oh, diancam oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu kurang ajar kepada Nabi ini dengan mengangkat suara kamu lebih daripada suara Nabi, semua amal baik kamu aku hapuskan. Tuhan berbicara seperti itu. Yang memberi pahala kepada dia atas amal ibadahnya kan Allah Subhanahu wa taala. Dia berhak nak ambil balik. Kita ke zaman kita sekarang kan ada orang diberi pangkat karena dia mungkin buat hal tak betul, tarik balik dia punya pangkat. Ada atau tak ada? Ada? Kita pun dalam Quran pun ada. Yang kurang ajar dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diancam oleh Allah, antahbata a'malukum. Akan digugurkan pahala amal kamu hatta sebanyak mana amal ibadah terpulang kepada dia. Dia nak buat, dia Tuhan. Yakni kalau sampai ancaman itu digugurkan semua pahala, berarti pelanggarannya bukan kecil. Pelanggarannya bukan remeh-temeh. Tak mungkin Tuhan akan menghukum dengan berat kalau perbuatannya dilakukan itu perbuatan yang kecil. Dikatakan orang itu kalau menghukum orang lain lebih daripada kadar kesalahannya, hukumannya itu zalim kepada orang zalim. Ya sama-sama zalim, yang menghukum zalim, yang dihukum juga zalim juga. Yang dihukum zalim karena perbuatan salahnya, yang menghukum zalim karena menghukum lebih daripada kesalahannya. Jadi hukuman itu mesti seimbang dengan kesalahan. Faham tu? Kalau ada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada orang pukul hamba sahayanya. Karena hamba sahayanya nakal. Kata baginda Rasulullah, Allahu aqdar alaik. Allah lebih mampu untuk bertindak kepada kamu daripada kamu bertindak kepada engkau punya hamba sahaya. Kalau orang itu toleh ternyata di belakang, ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ya Rasulullah, apa yang saya lakukan ini adalah salah. Kalau kamu menghukum kepada dia lebih daripada kesalahannya, maka kamu zalim kepada dia. Kata lelaki itu, kalau begitu ya Rasulullah, aku bebaskan hamba sahaya ini. Katanya, kalau kamu tidak lakukan, kamu akan binasa. Hamba sahaya, ya, hamba sahaya itu bukan kamu yang cipta. Itu kan ciptaan Tuhan. Apa hak kamu untuk melanggar ciptaan Tuhan? Yang cipta itu hamba sahaya, mengubah statusnya menjadi hamba, bukan Tuhan yang dia ciptakan dia sebagai hamba sahaya. Manusia yang ubah status. Dilahirkan manusia itu bebas. Setelah diubah daripada bebas menjadi hamba sahaya, lahirlah hamba sahaya. Siapa yang mengubah daripada hamba mereka kepada hamba sahaya? Manusia. Adapun Tuhan tidak menciptakan manusia sebagai hamba sahaya. Paham tu? Oleh hada, kata Allahu aqdar alaik, Allah lebih mampu menghukum kepada engkau lebih daripada engkau menghukum kepada engkau punya hamba sahaya. Faham tu? Qal wa hakadha, dikatakan dalam ayat ini, hukuman orang yang mengangkat suara lebih daripada Rasulullah akan digugurkan amal perbuatannya, pahalanya. Kalau begitu, ini bukan calang-calang orang ini. Ini bukan sembarang orang Rasulullah ini. Sampai berbicara pun intonasi itu diatur. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah, ada dua orang berselisih di masjid Nabi. Ada dua orang berselisih di masjid
Nabi. Setelah wafatnya Rasulullah, zaman pemerintahan Sayyidina Umar ibn Khattab. Intonasi suara mereka sedang berkelahi ini meninggi. Sementara di situ ada makam Nabi SAW. Sayyidina Umar keluar, masuk masjid karena dengar suara. Gal, tahukah kamu di mana kamu angkat suara? Daripada mana kamu? Mereka mengatakan daripada Taif. Kalau kamu dari Madinah, aku sebat kamu. Angkat suara di hadapan makam Rasulullah SAW. Ya Amirul Mukminin Umar, Nabi sudah wafat. Filosofis Sayyidina Umar bin Khattab memberitahukan kepada kita daripada sikapnya ini, kehormatan Rasulullah setelah wafatnya sama dengan kehormatannya di masa hidupnya. Di masa hidup tak boleh angkat suara, setelah wafat pun tak boleh angkat suara di hadapan Rasulullah SAW. Kalau tidak, untuk apa? Faham dong? Ada berkenaan dengan bagaimana menyikapi mengukur intonasi suara ketika di hadapan Rasulullah SAW. Melihat kalau orang ziarah kepada Nabi Muhammad SAW, intonasi suara itu yang khusyuk, yang lembut, adab kepada Nabi SAW. Hanya kadang-kadang sebagian orang ini sudah di luar dia punya kawalan. Mungkin rindu sangat dengan Nabi SAW kan. Kadang-kadang menangis, kadang-kadang terungkap suara panggil. Yang ini lost control, khalas ma'dzur. Bukan sesuatu yang boleh dikawal kalau seseorang berada dalam keadaan seperti itu. Nah, ada seorang sahabat Nabi bernama siapa namanya? Thabit bin Qais bin Shammas. Thabit bin Qais bin Shammas. Thabit bin Qais ini salah seorang sahabat Nabi yang semula jadi suaranya itu tinggi. Ini kalau bercakap biasa, dah intonasinya dia punya volume itu dah memang high level. Jadi tak boleh nak rendah lagi dah kalau intonasi suara biasa itu boleh. Ini sudah memang original. Ketika ayat ini turun, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Hai orang beriman, jangan kau angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Dia kata, Allah, aku kena tegur dengan Allah dah. Aku punya suara lebih tinggi daripada Nabi dah. Aku ini sudah dihapuskan, aku punya amal baik oleh Allah Subhanahu wa taala sebab aku punya suara lebih tinggi daripada Nabi. Dia pergi ke rumah, duduk di rumahnya, dia menangis karena menganggap dirinya tidak sopan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara itu Nabi beberapa kali dalam tak nampak mana Thabit. Siapa di antara kamu yang boleh cari Thabit bin Qais? Seorang sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, biar aku cari." Dia datang pergi ke rumahnya. Ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah tanya kepada engkau, apa yang berlaku kepada engkau? Khalas, aku dah binasa dah, aku hancur dah. Katanya. Gal, kenapa engkau hancur? Gal, Allah tegur aku dalam ayat, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Aku celaka, aku termasuk ahli neraka dah. Maka diberitahu kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, Thabit bin Qais, dia sedang dalam keadaan menangis, katanya dia termasuk daripada orang-orang yang binasa dan masuk neraka disebabkan oleh kerana suaranya lebih tinggi daripada suara engkau. Kata Nabi beritahu kepada dia, dia termasuk penghuni syurga, bukan penghuni neraka. Kata Anas bin Malik, kita ini dapat melihat orang penghuni syurga yang masih di dunia ketika melihat Thabit bin Qais. Nah, kalau lalu, tengok penghuni syurga. Ayah belum mati lagi dah. Nabi beritahu. Yang diberitahu oleh Nabi pasti benar. Faham Tom? Setelah setelah diberitahu demikian, keluarlah Thabit bin Qais untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Naam. Kalau katanya disebutkan di sini, falamma kana yaumul yamamah, ketika peperangan Yamamah, kana fina ba'dul inkishaf. Waktu itu dalam keadaan kacau bilau, keadaan kaum muslimin. Saat berperang. Faja'a Thabit bin Qais bin Syammas. Datang Thabit bin Qais bin Syammas wa qad tahannata, dan sudah memakai hanut. Hanut ini dedaunan yang biasa digunakan untuk mewangikan jenazah. Apa namanya? Bidara kah? Walhasil dedaunan yang digunakan untuk mewangikan jenazah. Wala bisa kafanahu, dan pakai kain kafan. Berperang pakai kain kafan dan bawa pewangi untuk jenazah. Maksudnya aku nak mati dah. Ready dengan kafannya. Bukan dengan kafan saja, dengan pewangi jenazah pun ready. Wa qad tahannata wa labisa kafanahu. Faqal bi'sa ma tu'awwiduna agranakum. Teruklah dengan kamu ini menyikapi kepada orang-orang musuh-musuh ini dengan kamu lari bertempiaran. Faqatalahum hatta qutil. Masuk dalam medan perang dengan senjatanya, dengan kain kafannya, dengan hanutnya sekali, sampailah dia gugur di jalan Allah Subhanahu wa taala syahid. Sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Zaid, "Ama tarda an ta'isha hamidan wa tuqtal syahidan wa tadkhul jannah?" Qala raditu bi busyra Allah taala wa rasulih. Katanya, wahai Thabit, tidakkah kamu reda untuk hidup dalam keadaan terpuji, mati dalam keadaan syahid, dan kamu masuk syurga? Nak atau tak nak? Hidup terpuji, mati syahid, dan masuk syurga. Nak tak nak? Orang tak nak macam tu. Soalan ini bukan untuk menanyakan dia mau atau tidak, untuk menunjukkan besarnya yang akan diberikan oleh Allah kepada Thabit bin Qais. Katanya, aku terima kabar gembira. Zaid, engkau nak mati. Ya, kabar gembira. Masalahnya bukan mati. Keadaan mati itu syahid. Nah, itu kabar gembira. Adapun mati, semua orang mati. Katanya, raditu bi busyra. Aku terima kabar gembira dari Allah dan juga daripada Rasulnya. Wala arfa'u sauti abadan, dan saya tak akan lagi angkat suara saya di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turunlah ayat yang berikutnya, innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladzina amtahanallahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Dan orang-orang yang merendahkan suaranya di bawah ketika berhadapan dengan Rasulullah, mereka itu adalah orang-orang yang diuji oleh Allah ketelusannya, imannya, adabnya, hormatnya kepada Nabi SAW. Littaqwa, diuji ketelusan pada bahagian itu. Lahum maghfiratun, kalau berjaya, bagi mereka adalah pengampunan dan pahala yang agung lagi besar dari Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Jadi ayat ini berbicara tentang adab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa adab untuk menghormati dan mengagungkan Rasulullah. Cara panggilannya diatur. Kamu jangan panggil Nabi Muhammad macam kamu panggil kawan-kawan kamu sendiri. Tak sama. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Jangan kamu panggil Nabi macam mana kamu panggil sama-sama kamu. Jangan, tak boleh. Dahulu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau nak jumpa private meeting dengan baginda Rasulullah, tak boleh direct terus datang ketuk pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena sedekah dulu. Idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwaakum shadaqah. Kalau kamu nak jumpa dengan Nabi private, sedekah dulu baru jumpa. Protokolnya macam tu, jangan sembarangan nak jumpa dengan orang ini. Allah punya sistem macam tu. Takkan, ya Allah kenapa kau sulit-sulitkan nak jumpanya? Ini kan Rasul. Yang Tuhan tu siapa?
Yang kita atur itu siapa? Kita ini mau mengatur Tuhan atau Tuhan atur kita? Dia punya sistem dah macam itu dah. Menyikapi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ba'd sahabat kalau berjalan dengan Rasulullah, tidak ada di antara mereka yang mahu mendahului Rasulullah di depan, tak ada. Bahkan mereka kalau berjalan di belakang Rasulullah, tengok bayangan Nabi ini sebelah mana. Untuk tidak mau pijak bayangan Nabi itu. Kalau bayangan tuh kan kadang-kadang kalau matahari itu panjang. Nak pijak bayangan pun tak mau. Ayo, apa pijak bayangan jo? Bukan sengaja pun nak pijak. Namanya orang berjalan, mana boleh kontrol posisi bayangan tuh? Yang boleh kontrol kita untuk berada di mana. Mereka tak mahu berada, berjalan dengan Rasulullah sehingga boleh pijak bayangannya Nabi. Kalau duduk dengan Nabi sediakan makanan, tak ada orang yang makan kecuali Nabi makan dulu. Kalau berbicara di hadapan Nabi, tak ada orang yang berani berbicara dahulu kecuali Nabi memberi ruang kepada mereka untuk berbicara. Kalau Nabi mula berbicara, saat mereka sedang berbicara, semuanya senyap. Tak ada bersuara. Kalau memerintahkan sesuatu, semuanya berebut untuk melaksanakan perintahnya. Wah, kata dimuliakan oleh para sahabat sehingga tidak dikatakan dalam Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Kalau aku tak pernah tengok orang sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi yang menjadi juru runding dalam perdamaian Hudaybiyah. Katanya, ya kaum, aku ini sudah jumpa dengan ketua Kisra di Persia, ketua Rum, Kaisar di Rum. Aku sudah jumpa semua. Tapi aku tak pernah tengok orang itu sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung Muhammad. Kalau aku tidak melihat dia memerintahkan sesuatu kecuali mereka berebut untuk melaksanakannya. Dan aku tidak melihat dia meludah kecuali ludahnya ditangkap oleh sahabatnya. Orang tangkap ludah. Kalau sudah dapat diusap kepada tubuh badannya. Mana ada raja diambil ludahnya? Mau Persia ke, mau mana ke? Kecuali Rasulullah SAW. Ma tanakhama nukhamatan. Tidak mengeluarkan ludah. Bukan ludah saja. Nukhama itu kahak. Kecuali diambil. Sallallahu alaihi wasallam. Itu sikapnya sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahimtum? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ta'zim kepada orang yang dita'zim oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dengan mengagungkan beliau, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dan juga memuliakan kepada beliau, memuliakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang itu kurang ajar kepada Nabi akan digugurkan pahalanya, kalau orang menyanjung Nabi akan diangkat dan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Bisirul Fatiha wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.